Puila o Karan Tripura ni YouTube channel ni bisingtwi Deacon nono lamsogo. Hambai. Hanai puila chwng kokrok thanglai di hwnwi swkang chini Deacon ni porichoi kwsa swngwi nalaiano. Sir Deacon ni porichoi kwsa sai khwna rwdi. Hambai rwo chini takhukno, chini bo phaiwi ang bai manjak phaimani bagwi tini sinani ba swlwngnani, swngnani hwnwi phaimani bagwi belai hambai. Tini ang ha Salgra Baptist Association, Hamari Association, Hamari Circle ni tini Deacon, halai Anna Chandra Para Church ni Deacon. Ani bumung halai Doha Kumar Tripura, ang kaijak, bwsa khoroktham tongo. Halai nwng Kaitorni kokthai komungrok sa, mani, chwngno ba chini jara video nai tongnai lukurokno sai khwna rwma halai sanai. Bo topic no mani nwng mani karinai. Da, hambai. Tini belai khe hambai ma rwo. Tini kwthang kwplai Kaitorno bo hambai. Tini nono bo belai khe hambai ma rwo. Tini sal jorao omo hai kokthairokno swngnani hwnwi phaimani bagwi belai khe nono hambai. Tini ang chwng Khristan wngmani porio. Belai khe ang khago Kaitorni kokthairokno Bible porinani start khlaikha. Aphuruni simi ang naimani tini kwbangma nugo Bible dreo. Tini uansugwi ma tongo ang tabuk chwng bo poristiti dre tongo. Tabuk chwng nainai halai emon poristiti hamya jorao, mol hamya jorao chwng kwlai tongo. Aboni bagwi Bible twinai halai chwng tabuk Phola Kwtharni molo kwlai tongo hwnwi ang uansukgo le. Deacon siro korok khe sana ang. Mol hwnmani tama tama mol tong. Obono kwsa mani sawi sukrubwi kwsa khwna rwma hamnai. Hambai. Mol omo hai se tini chini Kokborok bai le mol hwna hwnle, oino bwsarok bai halai jukrok hwna hwnle se. Aboni bagwi Bible no naimani yaphang bijap ni sini Malakhi bijap porjonto, jora porjonto phiyalai obo phani mol. Halai Malakhi bijap ni sini yang Samai Kwtal ni phiya bole, Samai Kwtal ni yang Mathai, Mark, Luk, Johon. I chai charta Susomachar le kothoma kaham, bo halai Sajlani mol ni uansuk le. Halai Sohor ni sini yang John phunukjakmani, bo halai Phola Kwtharni mol. Aboni bagwi ang tabuk le chwng bo jaga tong hwnwi uansuk halai ang Bible twi nai halai Phola Kwtharni mol tong hwnwi uansuk le. Tabuk? Tabuk. Tabuk ja tongmani. Bortoman. Tabuk bortoman jora. Tabuk le chwng Phola Kwtharni molo tongo. Are jeri ba? Phola Kwtharni molo tongo. Chwng ang nono sai khwna rwno. Phani molo chwng tamo wng phiya? Phani molo chwng tamo wng phiya? Lai, chwng to phani molo ma tong diya. Sajlani molo bo ma tong diya. Bortoman chwng Phola Kwtharni molo se tongwi ma tong bele ba chwng. Aboni bagwi ang nuha. O jaga Deacon ang khorok kisa sasiya no. Habai to chwng ma tong diya na ma tong diya na joto bo. Erpore next day Jisu Khristo no o swngcharo hor sipu bo chwng ma tong diya na. Aboni ba Sajla bai ma tong diya na. Erpore tabuk khlai Jisu Khristo ni Phola Kwthar ni phan bai si tongo. Bono sai khwna rw. Hambai. Tini chwng Phola Kwthar. Phola Kwtharni mung no khnani uansukgwi diba? Hambai. Da, hambai. Chwng yang kiya je Jisu Khristo phaiwi bini Mathai, Mark, Luk, Johon chai chapter jorani chwng Sajlani mol. Aphuru kwbangma kokthairokno sai khlaikha Jisu Khristo. Jemon naidi, bini prothomni sini samung tangwi bo, jemon hamyano hamrwha, nukyano nukrwha, bibhinno rokom bo samung khlaiha. Aboni pore bo paithak dwrwi tamo hinwi sanlai, Johon swimani kothoma kaham 14 odhayni 15 podo sajak tongo, "Norok ano hamjak khe ani kok ma khnanai. Ang Aphano rohorano, abono norokno chubanai, Phola Kwthar rohornai," hinwi sajak tongo. Aboni bagwi chwng nainaiha, aphuru bo belai khe kaham khlai bo Phola Kwtharni somondi no bo sai khnara. Kintu already bo aiphu thang, mani thangya phole. Aboni bagwi Phola Kwthar phaile tamo wngnai? Phola Kwthar phaile bo tamo wngnai hinwi bo chwngno sai khlai khlai sai khnaraha. Jemon bo romjakmani poreo sohorrokni samung rw chwng naihlai nugo. Aphuru Phola Kwthar kobol phaiya bwle ba. Bo je samani mote Phola Kwthar phaimani poreo prithibini borokrok kwbangma tini jati gusti rok tongo siro. Aphuru bo kaisa bai kaisa kok se bujilaiya, kok bujilaiya. O somoio. Aboni bagwi je somoi Phola Kwthar phaiha, o somoio bo nwng bai ang bai swlai phano kok bujilainai jar khe sai khna, swlai maha. Abono Phola Kwthar. Aboni bagwi jokhon Phola Kwthar phaiha, prithibini borokrok, aiphu o siro tongnairok, Kaitorno khulumnairok joto joma wng tongjak se somoio. Aphuru baksa khlai kok swlai maha. Arai khlaiwi Phola Kwtharni molo chwng nukha. Tabukbo Galatia song Pol swrwngmani 5 odhayni simi chwng uyang naini halai chwng nukgo Phola Kwtharni somondi. Tabuk kubuino Phola Kwthar. Aboni bagwi chwng tabuk prithibi dwrwi ha swngchar gwnangwi jara tabuk Kaitorno khulumnai Kaitorni bwsarokno, bwsarok. Tini pastor rok, workers rok kwbangma samung khlai tongo. Tini onek onek jaga dwrwi Phola Kwthar nukjagwi hamyano hamrwi tono. Kebo borok hamya, mwtai hamya rok bai kobol rwjak, rugi pira bibhinno rokom je somoi Jisu Khristo tongphuru abo hai samung khlai twi khlaiwi tabukbo arai khlaiwi samung khlai tongo. Abo wngkha Phola Kwtharni samung. Kwbangma nugwi tongo a swngcharo tabuk tini suri swnam mano. Abo bektigoto bai ya, bo Phola Kwtharni samung bai se khlaio. Phola Kwtharni somondi. Belai nini aro sathairok ni tong. Halai chwng video paithak digi thanai, jodi nini aro si molni jodi aro sathairok tongo hwnalai bo aro kisa swk mano. Lukurokno sai khna rwdi. Chini jara video nai tongnairok. Hambai. Chwng molni kisa ang ullekh khlaino. Mol wngkha arai se. Chwng Phani molo directly borok mwnwi agga rwkhlaiya. Borok mwnwi sudno tini Phani molo halai bini hamjakma bwsani, bini khani bwsarokno bono jemon Noa. Noani somoi drebo Kaitor pura puri sakhlaiwi Noano saha, "Nwng i hani swngcharni borokrok ano kiriya, ano khulumdiya, ano manidiya. Oswk hamya khai tongkha. Aboni bagwi ang i hano sokmor khainai," hinwi sao. Halai nwng rung takdi, hinwi sao. Hatung kuchuk rwthang rung takdi. Nwng rung takhalai, siro nini poribar, family no nai nwng kari. Ai, arai hinwi samani bagwi tini bo sakhlai rwha, sakhlai rwmani bagwi bo rung taknani chesta khe. A rung bo, bobo buphangni takthai, abono bo thuli sai khna rwha. Gophor buphangni, buphangni rungno takdi hinwi sao. Kaitor Noano sakhlaimani. Kaitor Noano sakhlaimani. Aboni bagwi bo gophor buphangni rung swnamha. Aphuru bo To loknani porjonto sai khna rwha, bwswk lok rwthai. Bwswk lok rwdi. Bwswk lok rwdi hinwi bo ades rwha. Bo abo 300 muk lok rwdi hinwi sai khna. Sakhlaiha Noano. Tormani hwlai 50 muk tordi hinwi sakhlai rwha bo. Halai sukmani hwlai 30 muk surdi. Khotol kaitham swnam. Ako bo je samani mote Noa rwtaha, hatung sakao. Swngcharni borokrok bono kwbangma hwnwi kobor khaha. Rung tangmani. Rung tangmani. Borok khlai twi si rung swnam. Twi chao. Bo halai hatung sakao. Aboni bagwi gothiya bile ba. Borok gothokjakya. Aboni bai bono kobor hinmani. Kintu Noa saha. Nokbung bachinani hwlai ano swnwi tangdi Kaitor saknai. Aphuru borok mela mwnwi. Aboni bagwi tini a somoio bo tini sorasori Noa ha ekjon birat Kaitorni mononito borok. Aboni bagwi bono Kaitor sudu Noani poribarno se kaham khe nuo, do aro borok. Aboni bagwi a somoio je prithibi srishti wngwi je o Noani somoi je ekdom flood khe ri. Aphuru paithak jorao Noa bai bo samai tangjak. Ang je twi bai hoa, aro twi bai hodi ang hor bai se hor. Paithak. Ditiyo, ditiyo bar. Aboni bagwi naidi chwng Jonani bijabo naikhlaibo chwng nugo. Jonano bo Ninibi town ha, ekta town, ekta amchoi, ekta sohor, aro bo kwbangma hamya khlai tongo borok. Birat hamya, chaya hamya. Aboni bagwi Ninibi town ni bo Kaitor dagi ha. Thari, Amitaini bwsla, Jona nwng bwchadi, Ninibi town o thangwi nwng kokthaino saidi. Aboni borok sumsok yakar kha. Kintu Jona kirijagwi bo thasing hathai kharani bagwi lam rwkha bo. Thamani poriyo bo ekta siro thanani hwlai rung bai ma thango. Rung bai thamani poriyo bo tamo hwn rung ticket tanani already bo joliha, ticket tani bo kaikha. O jorao thaha rung jokhon sagor kwcharo sedi hwnlai, aphuru hwnlai nobar par jaya khlai sai tongkha. Akhlai simani poriyo bo si rungni borok hwnlai kwlwkjani kiriwi bo aphuru hwnlai jani mwtaino tar khulumlaiha, surilaiha, aphuru bo thangya. Kintu Jona hwnlai aphuru o rungni bising drio habwi thwi tongo. Aphuru Jonano hwna, "Bwchadi, chwng le kwlwi thwini wngkha, nwng tamo khlai tong, bwchadi." Aphuru Jona bwchaha, sak sakni mwtaino khulumlaiwi, soboni sa dus, ani sadi dus, nini sadi dus, abo baire ayong, omo hayong, abono twiwi tini par khwlaiha. Par khwlaimani poriyo Jonani sa khlaikha, Jonano chaya ma. Aboni bai Jonano swngha, "Nwng bo hani borok? Nwng tama mwtaino khulum? Nwng tamani bagwi phai?" Jona saha, "Ang kubui Kaitorno, kwthang Kaitor, ha srishti khlainai, tal sal athukri twima twijlangno swnamnai Kaitorno se ang khulumo. Ano Kaitor Ninibi town-o ano dagi hwnna thadi hwnwi ang oroni thangnani kirijagwi ang kharwi phaimani bagwi se omo hai. Aboni bagwi nok bwchaijak, nok kwthang tongmani hwnwi bwchaijakni hwnwi no ano khaui no ano twi kok khe rwdi. Aphuru thaknai bo." Hai hwnwi sa. Aboni bagwi tini ang sanani muchungmani omo hai se, kwthang Kaitor je kunu somoio ekta phunukni hwnlai abo kwbangma bo uanama singsa samung khlaio bini mononitoni bisingtwi, bini borokni bisingtwi. Aboni bai ang nukha, jokhon twi kokhlai rwi hua, agor joma phaiwi monoi paiha. Bo bwswk tong 3 din 3 rait ma tong. Aphuru se ok, ani ok bising tong se bo Kaitorno suri. Kaitorno suri. Aboni bagwi tini ang kisa sanani muchungmani omo hai khe, chwng iro kisa ektu khlai thai tongmani par, parni jinis no ang ektu sanani muchungo. Par wngkha ekta emon jinis, Chwng chini Kokborok sanai rok ha age chuchui chuchu kusung kusung pat ni somondi rok bo matai tai abo ya phano. Nwng bai ang bai kunu din rio ekta kok judi ba kaham ni bai thangnai, hamya ni bai thangnai, chwng par khwlainai ma. Hala o jinis no ang ma uansukmani hala arai khe. Chini Kokborok sa sanai rok bai tini o agini swmai kwcham ni je tongmung agini je o somoio, Noa aiya Jonani somoio aphuru pat ni je ullekh khlai ha, o pat kunu tabo ang je nai naimani Kokborok sanai dophani bare oino oino dopharokni dere ang pat no tabukbo somondi nukya. Chini dopha dere pat rokno nugo. Mane kaham pha hamya phano. Tabukni dino kisa pat no kom khlai ha. Ta agini dino chwng chwrai hai phubo, hupar hapar wanglai phu ba ya chegra thang phu pat rok khwi nai lai tongya. Abo sudu ang samani khlai arai khe bo chini kwthang Kaitorni dere le parlai nangya. Hai phano o ang kisa muitu khlai rwmani khe ya. Chwng je o Jonani somoio, siphuo bahai khlai pat ni samung khlai, tabukbo chwng chini dopha khe pat khe par ha. Kunu ekta lai rai phabo ara khlai ya khlai bo khwi manai. Nugo. Keha ma thangnai, keha block nai. Abo halai man. Kainibo block khlai bo manya. Kainibo ma thang khlai bo halai bo ha. Abo hai. Ta. Jalai chini video no pairok phiya no. Chini dikon ni khukti sai sai chwng khnai manha. Chini i swngcharo tabukni mol no twiwi mol barai, chini hani mol, sajlani mol, Phola Kwtharni mol no chwng twi sapai sukrubwi sai sano khna rwkha, chwng buji manhana hwnwi ang kha kho. Jora ani video Karan Tripura ni YouTube channel jora nai tongnai borokno sana muchungo. Ang sudu aswkya, chini sudu dikon ya, chini pastor, dikon, worker, ang borokni khuktwi twrwk twrwk khlai twi phainai nongni bai, Kaitorni kokthai kokmung, Bible ni kokthai kokmung, nokso yakarwi naitongdi, support khlaidi, ani channel no subscribe khlaijakya jodi tong hwnwi subscribe ma khlai rwdi, nongno katal katal video phunuknani bai. Alai dikon chini pandana aswkno khlai rwdi ang do. Da, hambai. Hambai. Alai.